Después de casi 35 horas de labores exhaustivas, un helicóptero de la oficina del alguacil del condado Maricopa descendía lentamente la tarde del lunes sobre un cauce seco, dando por terminado el operativo de rescate cuyo objetivo era recuperar el cuerpo de Vincent Upton. Eran las 3:30 de la madrugada este domingo 12 de octubre. La víctima, de 42 años y padre de 2 hijos, se encontraba dentro de esta camioneta cuando las fuertes inundaciones lamentablemente se la llevaron, quedando finalmente estancada en el arroyo Waterman Wash, en el área de la avenida 214 y Narramore en Buckeye. Ahora, testigos fuera de cámara señalaron que este hombre presuntamente quebró el cristal de su camioneta utilizando su pie en un esfuerzo por escapar de ella, llamando a su esposa para avisarle que lamentablemente habría quedado estancado. Minutos más tarde, las fuertes inundaciones lo arrastraron. Equipos de rescate confirmando el hallazgo de su cadáver a casi 2 millas de esta ubicación. Una par de gente de MCSO y un bombero que estaba conmigo, que se llama Todd Spitzer, fueron los que la encontraron y ahorita están cuidando el área donde está. Obviamente es que están hablando con la familia, entonces van a tener que hacer lo que hacen para mover al señor y entonces empezar a buscar manera de seguir enfrente. Es importante reiterar, la comisaría ha señalado que será la oficina del médico forense en la que confirme la identidad del cuerpo y la causa de su muerte, pese a la información que han difundido rescatistas y miembros de la comunidad. Hablamos con la policía y con los bomberos para estar seguros que estamos haciendo lo que debemos de hacer. Y cuando no está la policía, como cuando anoche me llamó la familia y no había nadie aquí, inmediatamente yo llamé a las noticias y bien pronto llegaron MCSO después de eso. De acuerdo con las agencias del orden, al menos 5 grupos de uniformados estuvieron efectuando las labores de búsqueda. A ese operativo se unieron cientos de personas, algunos a caballo, otros en vehículos todoterreno. Es asombro, primero por lo que pasó de tanta agua que hubo. No había habido tantísima agua. Su hijo me decía, yo salí con un primo. Sí, ellos anduvieron ayer aquí y ellos son los que anduvieron viendo y miraron la troca y supieron todo lo que pasó. Durante altas horas de la tarde de este lunes, trabajadores buscaban remolcar la camioneta, pero en varias ocasiones fallaban en su intento. Por su parte, la familia del fallecido ha solicitado privacidad, pidiéndole a la prensa guardar su distancia.